Dzulo pa 6 July 2025, dziko la Malawi limasangalala kuti lakwanitsa zaka 61 lili pa ufulu odziyimira paokha. Koma anthu ambiri zimenezi amadandaula kuti Amalawi tikamasangalala, timasangalala ufulu wake uti, chifukwa kuti nthawi zambiri chuma chathu chimayenda mwapendapenda, timadaliranso maiko akunja kuti azitithandiza zina ndi zina. Ndiye pano tabwera ndi Mr Bula amene akulankhulanso chimodzimodzi kuti ngakhale dziko la Malawi lakwanitsa zaka 61 pa ufulu, komatu Amalawi ambiri adakalibe pa ukapolo. Nde tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti tione chifukwa chani a Mr Bula akulankhula choncho. Ndipo tikamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Amalawi ambiri samaziwa kuti ali kundende ndipo akugwira ukaidi wakalavula gaga. Kukhala ku Malawi, kukhala m'Malawi, kubadwira ku Malawi ndi kukulira ku Malawi zili ngati amayi ako anatenga mimba ali kundende. Iweyo wabadwira kundende, wakulira kundende, mpaka naso uzafera kundende. Ine ndi Mr Bula, no reverse, amene ndimalankhula ma fact mosabweza ganizo. Tikamaliona dziko lathu la Malawi timamva chisoni. Anthu amene ife timayang'ana, timaona poyera katangale wa anthu andale umene amapanga, ubale wa anthu andale umene amapanga. Ifeyo timamva kuwawa kwambiri chifukwa maso athu anaseguka, tinaona. Lero ndilankhulepo ziwiri zitatu momasuka kwambiri komanso mopanda mantha, chifukwa ineyo ndikamalankhula sindiyang'ana kapena kukondera munthu, koma ndimayima pa chilungamo chenicheni. Ndi chifukwa ke anthu ambiri mazana mazana ma audio anga mmawakonda, ndipo anthu ochuluka kwambiri mmandilembera ma message ku inbox kuti tikupangeni add m'magulu mwathu, tikufuna uthenga wanu uzingotifika direct, musamavutike kundifunsa, muzingondipanga add. Yes, muzingondipanga add, koma bola gulupulo lisakhale la chiwerewere, la zolaula ayi, kapena la zopemphera za ambuye ambuye ayi, koma likhale loti anthu tizilankhula zakukhosi momasuka, chifukwa Malawi ambiriso akakhala opemphera amaziona ngati ndi m'bale wawo wa Mulungu, ngati ndi mphwawo wa Mulungu, kuona ngati zili zonse zili bwino, kuiwala kuti anabadwira mu ukapolo ku Malawi, akuliranso konkuno ku Malawi, akuvutikanso limodzi. Samavota chifukwa cha mapemphero, kupemphera kwambiri, samatengapo gawo dziko lawo likamaonongeka. Ndiye ineyo samandipanga add magulupu ambuye ambuye, chifukwa timapemphera ku nyumba, tikakhala pogona, pozuka, nthawi zonse ndife anthu opemphera, tinabadwanso muchikhristu. Koma magulupu ena wonse amene ndizimasuka kulankhula zakukhosi, ndipangeni add kumeneko osakayikira, no reverse. Takhalapo maiko ku South Africa, ndinagwirapo ntchito Cape Town, timapanganso ma business kwa 2 years. Ndinabwerako, ndinapita ku England, ku Manchester, ndakhalako kwa 4 years, ndinagwirako ntchito. Ntabwerako ndinapitanso ku America, ndakhala ku California, ndiye ndagwirakonso ntchito kujako 3 years. Sine munthu wamba ineyo, sine munthu wamba kuti kapena maso anga ndi otsekeka. Tikuziwa maiko otukuka njira zimene anatukukira, tikuziwa maiko osauka njira zimene amakhalabe osauka nasaukirabe. Ndifake timalankhula mopanda mantha kuchokera kuno kudwangwa. Zulo kunali kusangalala ufulu woti Malawi wakwanisa zaka 61 ali mu ukapolo. Ndibwerezenso pamenepo, zulo kunali ufulu wosangalala kuti Malawi wakwanisa zaka 61 ali mu ukapolo, ali kundende. Amalawi, mukamaona kuti Malawi wakwanisa siku la birthday, muzizimvera chisoni, muzilira mu mtima kuti kodi Malawi mu ukapolo azatuluka liti? Kuti kodi Malawi kundende azapangidwa liti pa belo? Chifukwa andale amene timasankha kuti atisogolere ndi manyaka. Andale amene samafuna kusegula maso, nawonso samaonanso, ndi akhungu. Nawonso amene timayika pa mpando kuti atilamulire amakhala kuti zeru zatha, ali mu ukapolonso, ali ku ndende, ngakhale alemere, ali ndi chuma. Ndi chifukwa chake mmaona amatenga chuma chawo ndikachika maiko azungu, chifukwa nawonso ali mu ukapolo, ali ku ndende. Kuno ku Malawi kulibe nkhondo, kulibe kuti munthu umayenda mwaufulu ku Malawi. Pa dziko lapansi ngati kuli dziko la ufulu, mukhulupirira Malawi kuti ufulu wakayendedwe ndi ku Malawi. Koma ngati kuli dziko limene munthu umakhala wovutika nkukhala kapolo, nkumalawiso. Koma muzaona kuti atsogoleri athu amayenda ndi asilikali odusa 50, akamangoyenda asilikali odusa 50, pomwe mayiko amene kuli anthu ovuta, anthu ambiri ali ndi mfuti. Mwachitsanzo pa South Africa pompa anthu ambiri ali ndi mfuti, amasunga mfuti m'manyumba. Ndipo olo iweyo uli m'Malawi, ukangopita ku South Africa umayenera kukhale ndi mfuti mnyumba mwako, uziziteteza. Muzaona atsogoleri akamayenda ambiri amakhala anthu wamba, koma asilikali ndi ochepa, chifukwa amazikhulupirira eni ake kuti ineyo anthu amandikonda, ndimapanga zabwino. Koma kuno ku Malawi asilikali amakhala mbwerekete, tanyamata tazipani, tinthumbidwa tokula mitima, ndimene timapangisa kuti president aziona ngati kuti iyeyo mwamantha, chifukwa choona zimene anyamata amachita, amakhala kuti azungulidwa ndi timagangster, timagangster tosasamba basi, tamuzungulira mtsogoleri, ndimene timamsokoneza mtsogoleri kumaona ngati kunja kuli nkhondo. Kuno ku Malawi anthu tili ndi ufulu wakayendedwe, ndipo munthu mmalawi akangokuwa pena pake, olo mzimayi akulandidwa foni, anthu amathamangira kongo ngakhale pakati pa usiku ndi kuzuka kukamuthandizira, pakana kugwira chifwamba, ena ndikuotchedwa. Ku Malawi kumeneko, pamene kunja anthu amakubera ukuona. Mukamamva kuti ku UK kwa azungu kuli akuba achizungu ambiri, amaba kumabaso ndi mfuti, koma muzaona kuti mtsogoleri akamakapangisa msonkhano asilikali ochepa, chifukwa amazikhulupirira iwo eni kuti zimene amabweresa pa ground ndi zoona, osati maboza. Ndiye Amalawi, ndaona zulo mukuvinira magule ngati siku limene mukukumbukira kuti mwakwanisa zaka 61 muli pa ufulu wa mndende. Yes, ndaona zulo magule osiyanasiyana, gule wamkulu, azathu achichewa timakunyadirani. Taona zulo anthu ena akusangalala kwambiri, kudya gondolosi kwambiri, azathu achi alomwe, namudya namukoka, timakunyadirani kwambiri nanunso. Ndaonanso ayawo kukondwera kwambiri, ngakhale panalibe kuchitika magule, koma munthu amavina magule mu mtima kukondwera, akuti 6 July. Amalawi, 6 July mumvere chisoni kwambiri kuti 6 July samatipindulira kanthu. Amene amapindula naye ndi atsogoleri, amakwanisa ndi kuwerengera pa siku limene lijalo chaka amati amaliza chaka chathunthu akupanga katangale, chifukwa amagona mkatangale, amapanga katangale, amadya katangale. Majaji uku anthu akatangale, majaji anthu achinyengo, anthu oyipa, apolisi anthu achinyengo, anthu oyipa, anthu ambiri mmakawamanga pakachifukwa kosayenera, kumpitisa kusero munthu, kumsekera msero munthu, mukumfufuza, mmamfufuza mompanikiza popanda ufulu, kaziko kauchisiru. Munthu mwamtenga, wapalamula, wafika pajapa, malo moti mumpase ufulu afotokoze, inu mampanikiza kummenya chifukwa choti mwauzidwa ndi wina wake kuti munthu uyi mumulange. Apolisi agalu inu, mulibe khalidwe, simuziwa malamulo a ziko. Ziko mukupangisa kuti anthu akhale mukapolo, akhale kundende. Ziko lililonse wina aliyese angathe kulakwa, koma amene mmaononganso ziko kwambiri ndinu apolisi zidakwa. Mmakhala kuti mupita kuntchito mwalezera, palibenso malamulo ena aliwonse amene amakufinyani, kaziko kauchisiru. Ena mmapita pa road block kumakagwira ntchito ngati a traffic mutalezera kale. Mowa uli mmutu, ndifake ambiri mmagundidwa, koma nkhani imakhala munthu amene wagunda uja kuti anaphwanya malamulo, pomwe inuyo mmapita pansewu kukagwira ntchito mutalezera. Munthu wa polisi ameneyo woti akuteteza ziko, akuteteza katundu wa nzika, akupita pansewu atalezera, futi ili m'manja. Ndifake mmaombera anthu pena mophwanya malamulo, mosasata ndondomeko, chifukwa mmakhala kuti mwalezera, agalu inu. Timaziwa mmatigwirira ntchito, chifukwa kumeneko kuli anthu abwino ku polisi, koma kuli anthu ambiri zidakwa amene amatayirira mzina la upolisi. Anthu ambiri analandira zilango, ena analumala, ena alibe manja, anaduka manja, kwamanga kwagoneka msero, ali ndi chimangire. Ena amamanga nyakula pomwe nthawi yomangana nyakula inadusa. Anthu ufulu wa kumalawi sakuunjoya, sakuudyerera chifukwa cha inu apolisi. Yes, no reverse, palibenso kupepesa. Anthu akuzunzika m'makhoti. Akapita ku khoti apa, ndizuzule kwambiri majaji. Timajaji mmazitenga ngati ndinu a Mulungu. Akamakunenani kuti "My lord, my lord", mmaona ngati ndinu Mulungu. Ife timaopa Mulungu akumwamba, osati inu majaji, anthu oyipa, anthu ena amene mmaweruza kuti akakhale ku ndende chifukwa cha chiphuphu. Mwalandira ziphuphu kwa munthu wina wake amene wakupasani kuti munthu akalangidwe. Kuteko iniyo ndi amene mmakhoma msomali omaliza kwa munthu, kumkhoma msomali omaliza kuti munthuyo amalizike ndinu. Mmami ambiri kuti tifufuze, kuti pakhale kauniuni kuti afufuzidwe anthu amene ali ku ndende, ambiri alibe milandu yoyenera kuti angakhale ku ndende. Ambiri mwakankhira ku ukapolo. Mwa akamanena kuti ku ndende ndi imfa yoyamba kuiona munthu uli ndi moyo. Yes, awa ndi ma fact. Mmamzuzula, mmamugamula munthu akakhale ku ndende pachifukwa chosayenera. One, two, akabwera munthu kapena akabwera anthu kusamvera mlandu wa abale yawo, mwatsoka akangotsokomola ajaji pompo mmanena kuti munthu waphwanya lamulo, alipire ndalama. Ena amakhala magogo, abwera kuzamvera mlandu wa mwana wawo, kujaku mwina alankhula pa nthawi yosanena kulankhula, mmati alipire ndalama apo ayi asekeredwe. Anthu amavutika kufunafuna ndalama, kumasakasaka ndalama kuti awomboleso agogo amene amangidwa kamba kuti mwina anangolankhula pomudandaulira m'bale wawo mu khoti. Majaji ndinu anthu oyipa, kutero amene mukalandire chilango choyamba choyipa, chokupha, chokhwezeka pa chingwe anthu asanalakwe, ndinu majaji, agalu inu. Mungoti basi mmazitenga ngati milungu mukakhala ku khoti, mukatenga, mukafunda weave kumutu, basi ma weave va white, basi mmangozitenga ngati ni mulungu. Muziwa kuti kuli Mulungu weniweni kumwamba, osati inu agalu inu majaji, anthu achinyengo amene anthu oti ali ndi ndalama akangopita kujaku kumusumira munthu kapena akamangidwa, akafika ku khoti amangotulusidwa chifukwa cha ndalama. Mmagwira ntchito osati kuthandiza Amalawi koma kupha Amalawi. Yes, awa ndi ma fact, no reverse. Andale, andale akumalawi simukupindulira ziko. Lero sindikuyang'ana nkhope, ndikuswa mutu, chifukwa Amalawi ambiri ali mu ukapolo. Amalawi ambiri alibe kalikose. Amene tili ndi zochita ndife anthu ochepa. Amalawi ambiri ali nako kuthekera pa dziko lapansi. Munthu amene ali wokhulupirika kwambiri ndi Malawi. Ndimaonanso limeneli ndi vuto kwambiri. Amalawi munakhala anthu ambiri okhulupirika, ndi vuto limeneli. Chifukwa chokhulupirika kwanu andale amakuyuzani. Yes, kukhulupirika ku Malawi ndi nambala 1. Maiko amene ndayenda pa ziko ndi ochuluka, ndikaona anthu okhulupirika, Amalawi ndi nambala 1. Ngakhale apite maiko ena kukagwira zintchito, amawakonda kwambiri Amalawi, kukonderedwa chifukwa chokhulupirika Malawi. Koma ku ziko lake Malawi ndi kapolo chifukwa cha anthu andale. Mmayiwala kuti tikakutengani kuyikani pa mpando, timakulembani ntchito kuti mutigwirire ntchito, ndipo ndinu antchito athu, chifukwa mmakhala pamenepo chifukwa cha misonkho yathu. Koma misonkho yathu imakuzunguzani mitu, mmayamba katangale, kuyiwala mphawi, anthu kumasauka. Mmamva bwanji anthu ochepa mdziko la Malawi okwana 24 miliyoni? Pa 24 miliyoni nkuthekera kuti anthu 10 miliyoni ndi amene amazunzika kwambiri ndi njala, chifukwa pa 10 miliyoni enawo, 14 miliyoni enawo ali mzintchito, ena akupanga ti mabizinesi ting'onoting'ono. Koma tingotenga ku 10 miliyoni, zimavuta pati kungogula fetereza ndikuyikako ndalama kumene kujako, ndikugulisa fetereza mochipirako mitengo kwambiri kuti anthu osauka agule, osati kupasidwa ulere? Chifukwa mdziko anthu amene ali ndi chakudya akalima anthu ochuluka ndikukhala ndi chakudya, ndekuti zikolo anthu azakhala kuti pa chaka china chimene chikubwera azasimba lokoma, njala izakhala mbiri. Koma mmafuna anthu azikhala ndi njala, azizunzika, azikupembani inu, muziziva mabwana, muziyimika mapewa mwamba. Agalu inu, anthu andale inu, agalu inu kumene muli apapa, ndikuphatikiza nonse tizipani tonse amene tikukubvani panopa. Mwapanga phuma, mukumabwera kumapanga kampeni. Tikuziwa kuti simukufuna kuthandiza Malawi, koma muli pa cholinga mukawina mutukuke, mulemere, chifukwa kwa inu yasanduka business. Ngakhale mfundo zanu zimene mukumatiuza ife Amalawi, palibe mtsogoleri amene akubwera ndi mfundo zogwirika. Mukungobwera ndi mikangano basi. Wina akulankhula za chipani ichi, wina akulankhula za chipani ichi, wina akupanga attack mtsogoleri uyu, wina akupanga attack mtsogoleri uyu. Ntchito yopanga attack atsogoleri mutisire ifeyo achinyamata. Yes, inuyo andale, tikufuna mutibweresere mfundo zoti zitukule ziko. Ineyo ndabwera panopa ndikufuna nditumikire ziko la Malawi. Anthu ali mukapolo, ndi achose pa belo kundende kumene ali. Ku Malawi ngakhale mimba, mukamona mzimayi ali ndi mimba, mungoziwa kuti mimbayo ili mukapolo, ili mundende. Yes, ndi chifukwa chake anthu andale, munthu wawo, mkazi wawo kapena chibwenzi chawo akakhala ndi mimba, amakachirira ku America, chifukwa amaziwa kuti ndoti watuluka pa belo kuno ku Malawi, wapita kunja. Kuno ku Malawi ngakhale munthu ali ndi ndalama, amakhalabe mu ukapolo chifukwa chakaganizidwe, chifukwa dziko limene anthu ambiri ndi osauka, iwe wolemera chuma chako umachidwa mwacheucheu. Anthu amasangalala maiko akunja, anthu amadyerera maiko akunja, anthu amauva moyo kukoma maiko akunja, anthu amakhala ndi ufulu maiko akunja. Komwe kuli ziwawa, kuli nkhondo, kuli mfuti zambiri, kuli zipolowe, pomwe ku dziko la Malawi kumene kuli ufulu, munthu amayenda mwacheucheu chifukwa choopa munthu wina, chifukwa choopa anthu osauka kuti ampempha. Yes, nde gwero lonseli ndi chifukwa cha inu anthu andale, chifukwa kuti simpanga zinthu zofuna kuti ziko anthu azisangalala. Nde tikamaona kuti mukusangalala ndi siku la 1 July, la 6 July, timangoziwa kuti inuyo mukusangalala kuti anthu akwanisa zaka 61 ali mu ndende, ali mu kapolo. Amalawi komwe muliko, amene muli kuno ku Malawi komanso amene muli maiko akunja, izi ndizoona. Mukamakhala muzidziwa kuti Amalawi mukanali mu ukapolo, ndipo mukanali kujere, ndipo simunatulusidwe lo pa belo, ndipo ajajiso sanayambepo kuzenga mlandu wanu wakuti mutuluke pa belo kapena mutuluke pa kuchokera ku ndende, chifukwa Malawi akanali ku ndende. Palibe wandale amene akubwera poyera ndi kufotokoza mfundo zotulusa Amalawi pa belo, koma mikangano, uyu akulankhula za uyu, uyu akulankhula za uyu. Si mfundo zimene tingakuveni anthu andale mukufotokoza kwa uza Malawi kuti ineyo ndikabwera pa mpando ndiye kuti ndizasintha ma figure. Mukumabwera pa mpando, kubwera kwa kumuzi kupanga kampeni kapena pa trading ndikuwauza Amalawi kuti ndizachosa pa ndalama 5000, ndizachosapo maziro awiri. Ifeyo imeneyo si mfundo yoti ingatipindulire. Sitikufuna kumamva zinthu ngati zimenezi. Sitikufuna kumamva zinthu za kamtima kaja kosintha ma figure. Muzipitirirabe nasintha ma figure. Yes, munthu uzisiya ukatangale, uvule. Pa nthawi imene munali ku chipani china munkasintha ma figure. Kanzimu kosintha ma figure kachoseni, osati ndizachosaso maziro awiri. Kusintha ma figure kamtima kaja kalipobe. Malawi ndi wosauka, sangachoke, ndalama singasike kuchoka ku 5000 kuzafika ku 50 kwacha, nzosatheka. Maloto achumba, maloto agojo. Munthu wina akunena kuti ndizatsitsa feterezo zafika 10,000, nzosatheka. Yes, andale enu, tiuzeni zinthu za nzeru. Achinyamata akuzunzika, kusowa zintchito. Simungawalonjeze kuti muzapasa ntchito 1 miliyoni pamene makampani mulibe, pamene migodi mulibe. Ndalama za bizinesi za mtukula pakhomo mukupasana pachibale, mukutengera mitundu. Iyayi, ifeyo tizapereka ngongole kwa chinyamata, koma mumapereka kwa anyamata achipani. Anyamata ozola matope kwapasa ngongole za chipani, anyamata woti amazola phulusa, anyamata ozola utoto mangodikula, pamaso pasogolero kumadikula, ndamene mapasa ngongole. Koma anthu anzeru woti atha kupanga bizinesi simapasa ngongole, amasowa mpata, amasowa mwayi woti alandire ngongole. Dziko la Malawi litukuka bwanji? Kungo Atupere kuma daily kunyozedwa, nayenso akakhala pa pulpit ndikumadandaula, mukundinyoza. Izizi tikuiona nthawi yoti mulankhule zimenezi, atsogoleri a ndale. Ifeyo tikuziwa kale ngati Amalawi kuti iweyo akukuda chifukwa kuti akufuna kukugwesa, akukupangira nsanje. Iweyo usakhale busy kulankhula zimenezo, Amalawi akuziwa kale. Iwe sisa mfundo zoti uzachitira chiyani Amalawi ukabwera pa mpando. Zimene ife Amalawi tikufuna, nthawi yatithera yomava mikangano kwa inu anthu andale, chipani ichi kuwukira chipani ichi. Ife Amalawi tizasankha tokha. Ife Amalawi tikuziwa, tikuona. Ndipemphe kwa Amalawi nonse amene muli akhungu, amene simaziwa komwe mukuchoka ndi komwe mukupita, amene mmangosankha munthu chifukwa cha mtundu, amene mmangofuna munthu mukamusankhe chifukwa kuti amakusangalasani, amene mmamkonda munthu chifukwa kuti ndi wakwanu, amene mmamkonda munthu chifukwa kuti ali ndi makobidi, umene nde umbuli wotheratu. Sankhani munthu ndi mfundo zimene akupaseni, posatengera mtundu, posatengera ubale, chifukwa Amalawi muli mu ukapolo, muli ku ndende, mulibe chilichonse, muzakhalanso mulibe chilichonse, muzaberekanso ana opanda chilichonse, chifukwa kusogoloko kuli anthu akuba, akatangale. Munali ndine Mr Bula. Awa ndi ma fact, no reverse.